nie, nie, jeśli pani nie zrządzi, zrzucę panią. Tak? Nazywam się Wanda Igorowna Matrikow. Jestem z centrali. Jestem przekonana, że uda się panu zanieść mnie wprost do serca Stonki. Nie, nie, jestem zbyt słaby. Ja nie zaniosę panią. Dasz sobie radę. Musimy się tylko pozbyć tego tłuszczyku. Nie, nie, nie. Jeśli pani się spieszy, proszę sobie wziąć taksówkę. Na plecy i zaniosłyśmy do hotelu Concordia. I co powiecie? Dała nam 10 sztuk złota. 10 sztuk złota? To nie wszystko. Mogą panie przyprowadzić koleżanki, powiedziała. Znajdzie się praca dla każdej. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, bardzo. Tak się nie robi. Uważam, że to niestosowne. Niestosowne? Biedna kobieta była ranna. Kostium miała cały poplamiony. Postąpiłyśmy tak, jak postąpiłby każdy na naszym miejscu. Nie chciała o niczym słyszeć. Musiałyśmy przyjąć te 10 sztuk złota z grzeczności. Grzeczności? Pomyślę o tym bydlaku, tym wykolejeńcu, który ośmielił się podnieść rękę na kobietę. Płakać mi się chce nad całą młodzieżą. Nie zamierzają puścić tego w niepamięć.
Dobrze wiedzą, że brutalnie napadłeś i skrzywdziłeś nią Wandę i dorosłą Matrykę. Przykro mi, ale oni cię nie lubią. Rozmawiały panie z panią Wandą. Tak, rozmawiały ze mną i z innymi. Wszyscy są tego samego zdania. Nie życzą sobie ciebie tutaj. I jeśli to, co nam opowiadano, jest prawdą, to nie można mieć im tego za złe. Są pewne granice, a ty przesadziłeś. Wiesz, jako może kiedyś ci przebaczą, jeśli okażesz dobrą wolę. To nie są jakieś potwory. Do hymnu! Amika, przynieś sztuczce. Dziś wieczór zjemy mięso. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal, nadziei iskra błyśnie w nas, nim zgaśnie w nas. Wkrótce stąd wyjedzie. Chcesz odejść, moje dziecko? Zatańczysz ze mną jeszcze raz. Człowiek się tu dusi, w tym mieście nie da się oddychać. Nim skończy ach, moje dziecko, co za radość, od zawsze nienawidziłam tego miasta, jego obłudnych mieszkańców. Nigdy nie chciałam tu mieszkać, ale ojcu tak bardzo zależało wyjechać stąd. To jest moje najgorętsze pragnienie. No to wyjedziemy na południe. Tam, gdzie są morza, oceany, piaszczysta plaża, słońce. A ojciec będzie mógł w końcu wyjść na taras. Amika będzie mogła się uczyć w dobrej szkole. Tak, poznam bogatego mężczyznę i wyjdę za niego za mąż. Ale przecież nie mamy na tyle pieniędzy, nie zarobisz tyle w stołce. Spokojnie, zarobię te pieniądze. Już nawet wiem jak. Mam plan. Zmienię się! Super Yoko, baby! Nie, Joko! Nie dasz rady! Nie uniesiesz mnie! No!
No! Nie! Ależ czemu tak na mnie patrzysz, Joko? Bo pani jest taka piękna! So beautiful! So beautiful! Oh, nie! Oh, nie, nie, nie! So beautiful! So beautiful! Nie, nie. So beautiful! Nie, nie! So beautiful! Nie, nie! So beautiful! So beautiful! Nie. So beautiful! So beautiful! Zanieczyszczają wszystko, na co kuchną. Brykają wszystko, czego dotkną. Tak naprawdę nigdy nie było w tobie zgody na wyzdrowienie, bo zżył się pan ze swoim nieszczęściem. Wystarczy przyjrzeć się jego domostwu. Te pogniecione papierki po cukierkach walające się wśród chłaków kurzu. Jesteś prostakiem i nędznym człowiekiem. Ten, kto uwolni ludzkość od twojej osoby, spełni dobry uczynek. Ja również chętnie obyłbym się bez was. Czyżby nie okazywał nam należytego szacunku? Żeby tylko to. O, wiem, jak ci potrafi być bezczelny. Słuchaj, Gnoju, uspokoisz się czy nie? Nie wystarczy ci, że zaraziłeś nas tą swoją świńską chorobą? Zabraniam się zwracać do mnie takim tonem. Jestem wolnym człowiekiem, a nie waszym niewolnikiem. Cywilizowanymi ludźmi, a nie jakimiś zwierzętami. Dla wspólnego dobra powinniśmy sobie pomagać, a nie bić się. No ale on mnie uderzy. Ja cię uderzyłem? No jasne. No nieważne, czy ty, czy kto inny, ale on mnie uderzy. Jest mi niezmiernie przykro, jeżeli któraś z nas pana uraziła. W imieniu całej delegacji chciałam prosić pana o wybaczenie. Namęczyłam się, żeby to wszystko posprzątać. No, ale teraz
Jest już czysto. Zobaczyła moje cyny, będziemy teraz szczęśliwi. Moje dzieciątko, przyniosę tę butelkę musującego wina. Dziś jest twoja rocznica. Urządzimy sobie małe święto. Stara pijaczka nigdy nie przepuści okazji, by się napić. Niech się udławi tym paskudnym winem. Arkuku, Joko, zgadnij, gdzie jesteśmy, pieszczochu. Chyba nie sądziłeś, że się tak łatwo wykręcisz. Wierzysz w duchy, Joko? Posłuchajcie, on naprawdę wierzy w duchy. Popatrz na swoją lewą rękę. Zaraz ci da w gębę, żebyś się nauczył grzeczności. Nogi, Joko, podnieście się. Niech ci opadnie ręka. Niech ci wstanie noga. Jesteśmy wewnątrz twojej nędznej powłoki. Wewnątrz ciebie samego, biedaku drogi. Joko, w imieniu nas wszystkich biorę twoje ciało w posiadanie. Gratulacje! Gratulacje, Joko! Gratulacje, Joko! Gratulacje, Joko! Gratulacje, Joko! Gratulacje, Joko! Gratulacje, Joko!